23 kişi rayon, 1-23 деген дом болады. 290 миллион қайтамыз келесеміз әзілер. 3-ші этажда жайласқан квартира сондай бағаланып отырыпты. Көресілер бір қатар түзету, ремонтлау жұмыслары керек. Бізде сізге арзан бағада, кеш жерде жоқ бағадан құрылыс материалдарын сатып алып беру үшін ваучерларымыз дайын тұрыпты. Эконом-факқа жақын домлар есепланады. Затлары қалады мінеке, кондиционер, телевизор, холодильник, жақсы бағадағы затлар есепланады. Хажетханасы тазалық буыны сондай жағдайларда тұрыпты. 90 кодыменен 660-41-91 номеріне байланысу арқалы сіз 290 миллион әкел деп атқан жоқ па? Қайтамыз, келісеміз, түсіп-түсіп қалеген бақаңызға сорай берін, әйтеуір бір жерде тоқтаймыз деген бақадағы үйді сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Видеоның соңына шекем көргеніңіз үшін мінедашылық білдіреміз. Достарымызға жіберіп қоямыз. Пікірлерді комментарияларда күтіп қаламыз. Кейінгі постларда көріскенше сау, саламат болыңыздар.